Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, lalika fiar liafuan ne'ebé dehan Ramos Horta ukun sei hamosu krize. Mini kampaña ne'ebé hala'o iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, husu ba militante sira labele fiar liafuan ne'ebé espalla iha públiku katak Ramos Horta sai Prezidente Repúblika sei hamosu krize ne'e, informasaun bosok. Ramos Horta ba prezidente, krize sei mosu hanesan Alfredo mate. Bosok-teen. Tanba krize mosu tiha ona, ema ida la hatene rezolve maka kria CNRT ho hanoin, ho tujuan, ho objetivu atu hapara konflitu iha Timor. Maibé sira haluha tiha. Iha fatin hanesan, kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta deklara, krize ne'e mosu ona hahú husi tinan 2017 to'o tinan 2018, tanba ne'e la'ós la'o ba oin, maibé hakiduk fila fali. I tanba ne'e ha'u haree hahú iha 2017, 18, ita-nia ekonomia monu. Monu, maske orsamentu boot tebes. I ha'u haree ne'e ha'u preokupadu, ha'u hakfodak, tanba ita gasta osan demais, la hatene gasta, la tuir planu, la tuir programa. Entaun osan ne'e hanesan fakar de'it. Ne'e mak preokupa ha'u. I tanba ita-nia naran iha liur aat loos. Embaixada sira Dili sira haree. I ha'u ko'alia ho sira. Beibeik, semana-semana, tuur, hamutuk ho embaixadór ida ka rua ka tolu, sira hatete. Ami triste, haree ke governasaun ne'e la hatene loloos dalan ba ne'ebé. Mini kampaña ne'e observa direta husi CNE, STAE, observadór nasionál no internasionál. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.